Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antep usulü patlıcan kebabı tarifi paylaşacağım. Ben bu tarifi hem akşam yemeklerim için hem de misafir davetlerinde çok fazla tercih ediyorum. Çünkü yapımı oldukça kolay ve pratik. Hem de çok lezzetli bir ana yemek. Hem misafirleriniz hem aileniz gerçekten severek keyifle yiyecektir. Şimdi isterseniz kebabımızın yapılışına geçelim. Malzeme olarak 1 kilo yağlı dana kıyma. Burada kıymanız ne kadar yağlı olursa kebap da o kadar lezzetli olacaktır. Eğer hoşunuza gidiyorsa burada karışık koyun, dana karışık da kullanabilirsiniz kıymayı. İçine baharat olarak tuz ve karabiber. İsteğe bağlı olarak da ben burada biraz sarımsak tozu kullandım. Ama bu tamamen isteğe bağlı. Bunları güzelce önce bir yoğuruyoruz. Daha sonrasında içi böyle güzel beyaz, ne çok sert ne çok yumuşak patlıcanları tercih edin. İnce olursa patlıcanlarınız ince uzun olursa daha güzel olur. İkişer parmak kalınlığında kesip sonra onları birer şişe geçiriyorum ki patlıcanlarım dağılmasın. Burada arkadaşlar patlıcanların hepsini ben şişe geçirerek kebabımı yaptım. Siz bunları yuvarlak bir fırın kabına veya borcama sırayla yuvarlak bir halde de dizebilirsiniz. Ama inanın bu şekilde yaptığınız zaman çok daha pratik oluyor. Diğer türlü büyük kısmını patlıcanın küçük kısmına eşleştirmek vesaire daha zor oluyor. Üstelik bu şekilde şişe takarak yaptığınız patlıcan kebabının sunumu da çok kolay oluyor. Herkese birer porsiyon servis edebiliyorsunuz böylece. Patlıcanları kesme işlemi bittikten sonra tuzsuz da bekletmeden direkt aralarına yaptığımız köfteden yuvarlayıp koyacağız ve kebaplarımızı fırına vereceğiz. Eğer elinizdeki patlıcanlar tohumlanmış acı patlıcansa bu kebabı yapmanızı tavsiye etmem. O zaman gerçekten lezzetli bir kebap olmaz. Bu kebap için hem patlıcanlarınızın güzel olması hem de kıymanızın güzel yağlı bir kıyma olması çok önemli. Kebabın yapımına devam edecek olursak gördüğünüz gibi kıyma harcından toplar yapıp tek tek şişe takarak kebabımı tamamlıyorum. Burada da yanınıza bir kasede soğuk su alırsanız her seferinde elinizi batırıp köfte toplarını o şekilde yaparsanız çok daha kolay olacaktır. Elinize yapışmayacaktır. Eğer arkadaşlar zamanınız varsa bu kıymalı harcı baharatlarını karıştırdıktan sonra 1-2 saat kadar buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Bu şekilde dinlendirirseniz çok daha lezzetli bir kebap çıkacaktır ortaya arkadaşlar. Patlıcanlarımı hazırlamaya devam ederken bir taraftan da fırınımı 220 derece alt üst ayara açıyorum. Burada kesinlikle fanlı fırın kullanmayın arkadaşlar. Eğer fanlı kısmını açarsanız patlıcanlar pişmeden ortadaki köfteler kuruyacaktır arkadaşlar. Çünkü patlıcanlar köfteye göre çok daha geç pişiyor. Bayağı bir 45 dakika kadar bir süreye ihtiyacımız var bu kebabın pişmesi için. Pişirme kısmında fırından fırına göre de değişiklik gösterecektir. Bundan dolayı isterseniz üzerine ıslattığınız bir yağlı kağıdı da örtebilir. En son bir 10 dakika kadar yağlı kağıdı üzerinden alıp hafif kızarmasını sağlayarak fırından alabilirsiniz. Ben genelde üzeri kurumaması için fırının en alt kısmına yerleştiriyorum fırın kabımı. Böylece hem patlıcanlar hem de köfteler güzelce pişiyorlar. Ne patlıcanlar çiğ kalıyor ne de köfteler kurumuş oluyor. İkinci bir püf noktada eğer kıymanız yağsız bir kıymaysa arkadaşlar mutlaka yoğururken içine biraz zeytinyağı koyun. Tercihen sıvı yağ da koyabilirsiniz ama zeytinyağı daha lezzetli olacaktır. Yağsız kıyma da çok çabuk kurur. Bundan dolayı eğer yağsız kıyma kullanıyorsanız üzerine fırın kağıdı örtmeyi de ihmal etmeyin. Kebabın yanına servis etmek için fırın kabına garnitür olarak biber, domates, soğan, sarımsak canınız ne istiyorsa ekleyebilirsiniz. Kıymanın yağıyla gerçekten çok güzel bir lezzet alıyor yanındaki garnitürlerde. Onları da servis tabağına koyabilirsiniz. Burada arkadaşlar kebabın yapımını bitirdim. Üzerine yine birazcık tuz serpiştiriyorum. Hem garnitürler biraz daha lezzet alsın diye hem de zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağı patlıcanın daha güzel, daha lezzetli pişmesini sağlıyor. Aynı zamanda da patlıcanın o hafif buruk tadını da biraz kırıyor. Ve yine köfteler kurumasın diye yarım çay bardağı kadar da sıcak su ekliyorum.
Evet, kebabım yaklaşık 45 dakika 220 derece alt üst ayar fırında pişti. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, çok şahane bir kebap oldu. Ben yanına hazırladığım lavaşla servis ettim. Siz ister lavaşla, isterseniz de pilavla servis edebilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir ana yemek patlıcan kebabı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bunun gibi tariflerden haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.